Ya que si le pegamos al libro y lo hundimos... Se llama David. Lo conozco, ¿Qué pasa? ¿Anem a Ibiza ara? ¿Sí? Sí. ¡Qué cabrones! Va, vine. Va, venga, va. Ten cuidado, este barco no aguanta una travesía así, ¿eh? David, te presento a Manolo, Ya nos conocemos. el de la travesía. Que disfrutéis. Muy bien. Hasta luego. Hasta luego. Pero oye, estuve hablando con el... Nos saca poco, ¿no? Ahora. Qué buenos recuerdos el Ibero. Mira ahí el... Mauri, mira, aquí tienes tu... No, ese precio en 65.000 es que no lo venderá. No, se lo quiere para él. Mira, el Pepe va en ese que sale de la vela. ¿Qué va en el de Antonio? No, el doctor, el primero que está dudado, ya ves. Ah. No le venga, no los pillamos, ya han sacado vela.